God is good. All the time. Na ka talanoa, na veitalanoa yani kina, na vu tiko mai na tolu na tiki ni Vola Tabu. Ni bera niu na wilika na tiki ni Vola Tabu, se na tukuna yani na tiki ni Vola Tabu, au vakavinavinaka vua na Kalou ni solia vei au na gauna oqo meu na mai vakaitavi kina vei kemuni. Baleta na ka kece e dau yaco, e sega ni yaco vakacalaka, e yaco tiko na tuvatuva ni Kalou. Tolu ga na tiki ni Vola Tabu me na vakadeitaki kina na italanoa au vinakata vei kemuni na gone, mo ni vakarorogo sara vakavinaka. Sa soli vei au na itavi meu veiqaravi kina, au sa vakasama. Ka ga e vakavurei tiko ga mai lomaqu, sega ni yaga meu talanoa tale mai vakaveitalia, se meu talanoataka tale e dua na ka, meu talanoataka ga na ka au lako curuma, baleta ya na vukea kina nomuni bula. Tiki ni Vola Tabu e tolu vinakata me tou na rai tiko kina, kemuni ragone. Dua, Vosa Vakaibalebale, tikina e 14, tikina e 12. Ka vaqo na kena rogo kina vaviti. Sa dua na sala sa rairai dodonu vua na tamata. Ia na kena iotioti sa sala kece ga ki na mate. Kena karua, Jeremiah 29:11. Rawa ni da cavuta vata kece, kena vavalagi kevaka e rawa. I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you hope and a naka. Ni sa kila ko i au, kaya na Kalou, na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka solia vei kemudou na inuinui vinaka ni gauna e muri. Gauna e muri. Kena ikatolu, Vosa Vakaibalebale, wase 21, tikina e 23, Proverbs 21:23. Ka vaqo na kena rorogo, na wilika, o koya sa qarauna na gusuna kei na yamena, sa qarauna na yalona mai na ka rarawa. Au na tekivu mai na Proverbs 14:12. Talanoataka ga na noqu ilesilesi. Au qasenivuli, sa via more than 20 years, I've taught more than 20 years. Na iotioti ni noqu lesilesi, gauna sa vakaraitaki kina vei au meu sa lesi ena dua na koronivuli. Dau levu na gauna au qasenivuli tiko ga vei ira na koronivuli Idia, se na koronivuli Viti, dau rawarawa vei au na veivakavulici vei ira, se na talanoa vei ira. Baleta ni veiwasei tiko ga na vosa ni Kalou. Oqo e dua na iyaragi au via kaya, au vakayagataka voli mai, niu kila ni gata e kaukauwa e vukei ira sara ga vei kemuni na noda isolisoli. E vuqa na vanua, e vuqa na veivakasala e sa biu mai na ka ni vuli, sa tukuni me keimami vakayagataka eso na other moral value books. Au rai tiko ga na iVola Tabu. Dua na italanoa oqo via tukuna, na gauna sa tukuni kina meu sa lesi dua na koronivuli Katolika. Vosoti au vei kemuni kevaka e, kemuni na Katolika, vosoti au kevaka e sega ni rogorogo vinaka, but qo na ka au a lako curuma dina. Gauna sa tukuni kina vei au na lako na koronivuli Katolika, qai veiciciyaki na noqu vakasama. Baleta qo na ka au a kila tu mai na noqu gone lailai, se na ka au dau kila tu mai, ni o ira e sega ni na qarava e dua na Kalou dina, era qarava tiko na kalou matakau. Ya na ka au kila. Ya na ka au a kila tiko mai. Sa dua na ka na veiciciyaki na yaloqu. Vei kemuni ragone. Sa gauna sa tukuni kina vei au, au masu, au sa vaqo, Turaga, au sega ni vinakata na koronivuli ya. Baleta au sega ni kila mada ga na nodra masu. Au sega ni kila na ivakarau ni nodra sokalou. Sa levu na noqu complain. I prayed and I was complaining. Sa yaco na gauna au sa lai veiqiriyaki. Au qiri na koronivuli au vinakata meu lako kina. Au lako vei na qasenivuli liu, au kerea me vukei au kina. Au lako ina education office me vukei au kina. Sa tu na ituvatuva meu sa lako na dua tale na koronivuli. Qo na noqu ituvatuva vakatamata. Ia sa biu oti tu mai na ituvatuva meu lako na koronivuli ya. Noqu tuvatuva tamata, noqu rai vakatamata. Au tukuna au na lai sotava na dredre, au sa raica tu yani o yau na dredre. Au besetaka na lako i kea. Me siga tarava me sa tekivu kina na vuli, kemuni ragone, au dau dabe tale, au dau taroga tale na Kalou na Tamada me vakadeitaki au tale se sa donu tiko na ka au vinakata, se meu rogoca ga na ituvatuva sa biuta mai o koya ena imatai ni gauna. Kena bogi ya, Vosa vei au na Kalou. Qai vosa kina vei au na tikina Vola Tabu qo na Proverbs 14:12. Sa dua na sala sa rairai dodonu vua na tamata. Vei au, au via lako na koronivuli ya, beta ni koronivuli vinaka, rawarawa vei au na veitalanoa, au kila na qasenivuli, au kilai ira na gonevuli, rawarawa noqu veiwasei. Ia na kena iotioti, qai vaqo vei au na Kalou na bogi ni siga ya. Qori na nomu digidigi. Na nomu tiko. Na idigidigi ni tamata e sala ga ki na mate. Ya na ka qai biuta vei au na Kalou ena bogi. Dua na ka na rere ni yaloqu, mataka lailai au sa qai vakadeitaki vei au, qo me sa mataka ga na vuli. Mataka lailai noqu duri ga au sa vakadeitaka sara ga vei au, au me sa lako ga na koronivuli ya. Koya qai tukuna vei au, dina ni tiko kina na dredre. Dina ni o sa raica rawa ni na sega ni vinaka na nomu lako i kea, o sega ni kila. But e dua na ka, ka qai vakadeitaka lomaqu, dua na ka e tiko i kea, au vinakata meu vakayagataki iko kina. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ni rogoca na domona. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni qai tara na yaloqu meu lako. Au qai lai raica kina na ka dredre kau nanuma niu kila niu na lai sotava, au a qai sotava dina. Matai, au na vakalekalekataka ga. Kemuni na gone, kemuni o ni kila vakavinaka na gauna au lako yani kina. Ka ga au sa qai cakava tu qo, matai ni rua na macawa au sa tekivu veiwasei vei ira na gonevuli. Au tara na kalasi va. Veiwasei veimataka lailai, au sa veiwasei, rawa ni half an hour, sometimes 1 hour. Au sega ni kila tiko o yau ni tabu vei keitou mai Sanea. Au sega tiko ni kila ni tabu. Sa wavoki vakavica na neitou qasenivuli liu. Sa karua ni macawa, sa kacivi e dua na bose. Qo sa qai, au raica ni o ira ga e vica ga vei iratou ga na neitou itokani ni lotu ya. Ratou sa qai kacivi au, ratou vakadaberi au, ratou tukuna, ratou sega ni rawa ni tukuna vakadodonu vei au, ratou sa qai tukuna indirect ga. Ni sega ni dodonu, baleta ni au sega niu lumuti beka kina, se au sega ni papitaisotaki kina. Vaka qai tagi na yaloqu, au vaqo, Turaga, kemuni o ni kila vinaka na ka au vinakata. Kemuni o kila vinaka ni dau veitara na nona bula nomuni isolisoli. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tiko vei au na gaunisala yani, o koya e via vakavulici au tale ga. O yau biu tiko i kea na dua na inaki me baleti kemuni na gone. Au sega ni yalolailai, au sa tukuna ni sa sogo, au sa qai vaqo, Turaga, kevaka sa sogo oti na gusuqu, ni qai vukei au meu matanataka. Sa sega ni rawa niu vosa, sega ni rawa niu wasea na vosa ni Kalou, vukei au meu matanataka. Au qai raica, qo na veika dredre au sotava vei ira na gone i kea. Na vosa ca, kena levu sara ga, au sa mada ga au se bera ni rogoca vakadua. Na tavako, lai yaco mada ga i loma ni noqu valivuli na gunu. Yaco mada ga i na veivacu, na veivala, na bullying, kena levu sara ga i cake. Au sa dabe tu, dua mada ga noqu cauravou, au tara, e balavu tu vei au. Gone oqo, na kena doudou e cakava i matai keitou na tavako. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni vanua kece eda biu kina, me vaka au sa kaya oti, e tiko kina na noda inaki. Oqo vei kemuni na gone, au via vakadreta tiko ga vei kemuni, na vanua kece o biu kina, kevaka e sega wale ga ni o qasenivuli me lai tu i kea, me vakaraitaka na vosa ni Kalou, o iko tale ga. O iko tale ga. Na vanua e tiko kina, kakua ni vakamuri ira. Ke ra cakava eso na ka ca, o iko tale ga mo vakaraitaki. Ni duru vinaka ni vosa ni Kalou iko sa vakavulica tiko yani kina e Sunday school. Qo, kevaka e sa tukuni vei iko e dua na ka, taro tale meu taroga vei kemuni na gone. Gaunisala cava mada eda dau vinakata na tamata me da rawata e dua na ka? Gaunisala dredre se gaunisala rawarawa? Kevaka iko vinakata e dua na ka mo rawata se mo achieve-taka, gaunisala cava iko na vinakata? Gaunisala rawarawa se gaunisala dredre? Rawarawa. Vakabibi o keda na tamata dau vinakata na rawarawa. Keda dau vinakata na totolo. Keda dau vinakata me kua ni lako curuma na dredre. Me vaka au a cakava na imatai ni gauna. Au a sa lai veicakayaka, au veivosaki, lako ina vale ni cakacaka, au lako tale na dua tale na koronivuli. Au a kerea meu lako dua na koronivuli, au kila niu a qasenivuli tu mai kina 15 na yabaki. Kalou qai biuti au e dua tale na vanua. Koya vinakata ga me da lai cina kina. Ia na ivakaraitaki au via tukuna tale ga vei kemuni na gone. So na gauna dau tukuni vei kemuni. So, especially when you are in year 8. Sa dau soli vei kemuni na choice mo ni lako na secondary school. You always want good school. Kemuni dau vinakata na koronivuli vinaka. Kemuni dau vinakata me lako koronivuli oqo. Qai dau soli vei kemuni eso na koronivuli ni sega ni taleitaka. Au via vakadeitaki kemuni ga, nanuma tiko, na vanua e sa biutaki iko kina na Kalou, sega ni vakacalaka. Ke o sotava tiko na dredre, ke sega ni koronivuli vinaka, ke sega ni qasenivuli vinaka, se cava ga, nanuma tiko e dua, na Tabu na Proverbs 21:23, o koya sa qarauna na gusuna kei na yamena, sa qarauna tale ga na yalona mai na ka rarawa. Qo e dua na ka au dau talanoataka tiko vei ira na noqu gone Centenary, na mataka nikua e koronivuli. Au dau tukuna vaqo vei ira, dau lako ga vaqo na vosa ca, au sa dau vaqo sara ga vei ira, au sa dau wasea vei ira qo. Rai mada mai vei keitou, au na talanoataka tale ga vei kemuni. Vakacava mada keu lako mai o yau, au qai bulia e dua na keke rairai vinaka. I put every effort, good effort, na kena rairai vinaka duadua au biuta kina. Oti ya qai lako tu ga mai e dua, ko dau sega ni taleitaki au beka, se dau cati au beka. Ko qai lako tu ga mai qai cavuta e dua na vosa sa kena veicalati taucoko. Noqu taro, cava beka na rawa ni yaco vei iko, se yaco vei au? Cava ena yaco vei au na gauna ya, kevaka e cavuti vei au e dua na vosa sega ni vinaka, me baleta na ka au cakava? Cava na yaco vei au, ragone? Cudru, se lomaca, dua na ka na mosi ni yaloqu. Baleta ni o koya e cavuta e dua na cava? Vosa ca, se na vosa cala. Me baleta na ka vinaka au cakava. Na vuna au tukuna tiko kina oqo, baleta na vosa oqo, meda dau qarauna na gusuda se na yameda mai na ka rarawa. Meda dau qarauna na ka eda dau tukuna. Qo na vuna i koronivuli, dua na ka na vosa ca sa dau lako tu. Kemuni na gone dabe tiko qo, kemuni lako kece na veikoronivuli. Vosa ca, kena veta i cake, so au sa bera mada ni rogoca. Kidroa na yagoqu, na yaloqu. Kau qai tukuna vaqo vei ira, vakasamataka mada na Kalou oqo. Koya e buli iko, koya e buli au. Gauna buli iko kina vata kei au, cava qai tukuna o koya? E ca? Cava e tukuna na Kalou? A sa vinaka. Koya e tukuna o koya ni buli iko, buli au, buli nomu friend, sa vinaka. Koya e tukuna na vosa, sa vinaka. Sega ni ca, vinaka. Au qai dau vaqo tiko ira noqu gone, cava o iko mo tukuna kina vei koya so na vosa e sega ni vinaka? Nanuma tiko, koya na Kalou e buli koya. Ni o vosa cataki koya, na Kalou ena cudruvi iko. Koya na cudruvi iko ni o vosa cataka e dua na ka o koya sa bulia oti me cava? Vinaka. Me ceguva, qai tiko na vavakoso, tiko na talatala vei kemuni na gone. Mai dua tiko noqu talanoa lekaleka. Sa vakasaka ya na kena levu.